Muy no solo, ne, saklo. Ah, Scheiße. Oder so blaue Tactical un e grüne. Oida. War das e Schorz oder was? E Saffi hab ich. Geräusche eines Saffis waren das. Jawohl. So. Hammer wieder da. Da hammer wieder. Eins. Waren mer net lang weg, aber. Waren mer net lang weg, aber schon hammer wieder da. Jetzt muss ich da leise mache, jetzt halt mal. So, wo gehn mer hin? Aber ich krieg jetzt da kei Benachrichtigung, wenn du reischaltest. Hast du Glocke net aktiviert wahrscheinlich? Kriegst schon eine. Kriegst schon eine? Ja, leider. Find ich net an. Find ich net an. Oder gehn mer da? Mach. Ich geh auf Fatal, sag ich euch. Wie gehn mer da? Ich geh auf was? Ich geh auf Lucky Landing. Aber was hast du mit den Impulsgranaten noch? Nein, ich hab keine Impulsgranaten gehabt. Da unten sind die Sachen her. Da sind. Ja, aber die liegt zum Abgeben. Das ist zum Abgeben, mein ich. Ah, da vorne eins. Ah, ist down, easy. War auch grad jemand. Ja, da ist gleich noch jemand. Wo ist der hin? Er hat gar nichts gehabt, der Typ. Kommt da keiner her, oder was? Kann man irgendwie nicht glauben. Da war einer down. Ja, nicht grad zwei gewesen sein. Hast du Mini-Slurps? Ja. Ich hab noch einen großen. Warte, mit dem großen Slurp. Aber FAMAS hab ich. Geil. Und was da in der Mitte schon? Null. Da ist ein Ding. Nächster den großen, hau den großen rein. Geh her. Roman, hau da natürlich nicht. Dann hau da rein. Brauch nicht so viel Leben. Und Trampo, anders wichtig. Für den Endkampf aber. Nein, ich glaube, ich brauche gleich. Also, Richard, was ich zurzeit mit dem Jaguar rasiere, das ist abartig. 130 bestätigen eigentlich. So geil, oder? Muss ausprobieren, ey. Hätte ich auch nicht gedacht. Oh, da ist einer. Den trifft man. Das ist ja klar, oder? Am Turm warst du da schon? Nein, nein, da ist nix. Nein, ich mein, da vorne, ja. Gibt's ja. Da ist auch noch ein Turm. Ja, nein, da war im Süden am Berg oben ist auch noch ein Turm, da bin ich nie oft draufgegangen eigentlich. Ja. Okay, das ist ja lächerlich. Ah. Oh. Random Typ. Kleine Pistol da, wenn du magst. Ja, ja, hab ich schon. Wo ist denn jetzt der Slurpee? Willst du einen epischen, oder was? Probieren wir's zumindest. Nicht, oder? Liegen rum und her. Ja, wir holen mal einen. Probieren tun wir's nicht. Die Einstellung brauchst du nicht anfangen. Dann holen wir einen. An der Minislurp ist ja geil. Okay, dann hol ich auch noch einen. Ich kann vielleicht noch einen mitnehmen, gell? Was? Minislurp. Hab ich selber. Ey, die Sturmgewehr mitnehmen, auch die kleine Burst. Bei mir fährt eine, oder wie? Saugeile Idee. Hätte halt Wolken verfehlt. Gehn mer eini. Oder haben se anders gebaut? Aber Silos haben se wieder eins stehn lassen. Das haben wir jetzt gerade mit der linken. Charlie kann unsere Silos auslegen, da muss bei Kisten sein. Ja. Ja. Oh, ja. Dun, dun. Wo gehn jetzt hin? Fatal, ha? Nein, das ist Fatal. Wo springt denn der wieder hin, ha? Ja, das ist ganz schlimm, find ich. Der, wo hinten rausspringen, ja, was weiß ich, wo der rausspringt. Auf jeden Fall nicht da, wo er soll. War jetzt gar kein mehr. Ach so. Das ist Bei zwei. Hat episch ausgeschaut, aber so. Das ist eigentlich Wahnsinn, was der mit seiner Axt da jetzt zusammenhaut, den ganzen Bulle. Was ist denn da, Alter? Ja, ich bin down, ist eh klar. Habt ihr's gesehen? Ist ein Witz. Mann, ist das zum Kotzen. 20 hat er noch, zwei mehr Schläge, aber ja, ich bin ja super. Du hast jetzt gleich so drauf gehen, du Wichskrüppel, Linie. Ja, da vorne wird gebaut. Ich warte jetzt auf euch, ich hab keinen Bock mehr. Weit weg bei ihnen gebaut. Aber wir haben einen epischen neuen, gell? Also ja, ich hab jetzt den da, oder? Max Grant. Was macht er? Das ist die Frage. Oh, wieder geile Zone, da müssen wir gleich, gehen wir gleich um. Ja, warte. Die Rennbahn, die Rennbahn da, im Berg. Müssen wir gleich laufen. Ja, es ist klar, dass du hier bist. Das ist so klar gewesen. Aber gut, mir glaubt da keiner was. Ja? Ganz schön gebaut. Im Gefängnis. Die laufen zur Brücke. Ich glaub, der macht das Auge auf mich. Ja, warte einmal. Lauf da ewig weit voraus. Ja, jetzt langt schon wieder. Ich hab wieder was abgezogen. Und auf den Berg raufgegangen da, Richard, ne? Jetzt bin ich schon wieder down. Total überfordert bin. Total überfordert worden. Ich bin jetzt weak ohne Ende. Geh mal rauf zu uns. Sorry, der Jaguar. Und der First trifft einfach nichts. Alle, Vollgas. Fette Headshots muss raushauen. Fette Headshots raushauen. Ja, den First ist der Witz. Die Gräne ist super. Hast du noch Slurp? Nicht, oder? Ja, ist auch super. Aber man muss das selber noch reinhauen. Ja, warte, ich bin Oder keine. Schauen wir jetzt da zu. Aa mol net schlecht. Bin jetzt im Monster. Oha, oha. Was war jetzt das überhaupt? Moment, Moment. Ja, ein wenig oba. Ein wenig weiter oba. Der anner kimmt umme, der anner kimmt umme. Ja, so wieder halt. Wieder halt kimmt einer, lustig is. Wenn da so ein Freiter hat, dann kimmt. Halt mol en Stream, da geht ja gar nix, ja. Ja, die kämpfen, ha? Kommt das fertig hat. Kann schon sein, ja. Geh mol da her zu mir. Ja, wart, geh mol da oba. Komm schon. Ja, wo bist denn du? Hast du gesehen, oder? Ja, bleib mal jetzt stehen jetzt. Stimmt, für die Zone auch, gell? Ja. Vielleicht ein bissel ums Eck hätt ma gehn sollen. Ja, ich war, ja, die 20 Leben hab ich noch gehabt. Für die Zone hätt ich sowieso net geschafft. Hast du Verbände, hättest du Verbände gehabt? Weil hätt ich Verbände gehabt. Und jetzt mal geben können, weil die hätt ich mir eingehaut. Vorher schon. Überhaupt nicht, vorher war's noch gar nicht gegangen. Hat's jetzt soweit, oder wie? Ja. Ja, ja, mein Tod ist soweit. Tod ist weg, oder was? Tod ist soweit, haben wir. Ich hol die lila Mama im Beamer, Mama Elisa. Jetzt haben wir halt wieder zu dritt. Das passt schon. Vierter Mann, vierter Mann wahrscheinlich. Nicht auffüllen, oder was? Na, freilich auffüllen noch, ha? Anderweitig auffüllen. Fehler bei der Spielersuche. Logisch. Gruppenmitglied ist abgebrochen, Partymember. Hä? Was geht jetzt ab? Okay. Geht ab, meine Freunde, unser neuer Song Geitche ist ab heute überall erhältlich, Spotify, Deezer, iTunes, überall, ihr wisst Bescheid. Was ist jetzt so mit euch? Ja, ich weiß nicht, angefressen, was geht noch? Ich hab doch schon lang bereit druck gehabt. No, cool. Cool, Alter. Das kann der Stream bestätigen. Und absolut bestätigen. Gehen wir auf Ding gleich, hä? Okay. Lucky Landing. Okay. Echt, oder? Ja. Gehen wir hier. Lucky Landing. Ja, ich bin schon todesmäßig gut geflogen, muss ich sagen. Und das drüben auch so. Wo bist du? Wo bist du? Du bist anders weit weg. Ich geh in dein Haus, also in mein Haus praktisch. Schau mal rum, Mann. Bin schon wieder da. Gar nix. Noch da, oder was? Scheiß Burst, also die scheiß Burst, die hasse ich ja so, so viel. Ich mag's immer lieber. Muss halt auch Aim haben für die Burst, das ist auch klar. Na, die trifft ja auch nicht, da treffen nur die drei nicht. Ah, freilich treffen die drei, du ziehst 60, über 60 ab, wenn du den Headshot machst, auch wenn du die braune ist. Die graue. Zieh da einmal. Also die Lilane is schon geil, also die FAMAS, aber die Burst is a Katastrophe. Bin gespannt, bin gespannt. Ich wär froh, wenn ich eins hätt. Ich wär froh, wenn ich eins hätt. Ich hab Slurps schon abgegeben ohne Ende. Zwei Mini-Slurps. Und Zidane, der jetzt, ja, kann ich auch noch geben, aber muss man halt nicht. Dann haben wir anders weit. Anders weit. Ja, das ist anders, der Noob. Das ist ein Noob, oder was? Ja, anders. Genau. Ich brauch mal ein Sturmgewehr, hebt's mal ein Sturmgewehr. Du hast doch das Sturmgewehr da liegen, der Trottel. Immer das Gleiche. Ja, da überall graue Burst, überall graue Burst dabei, die kannst du haben. Ja, ich mein, normal. Mal sehen, wie du da die Gegner triffst mit dem. Ja, hast du schon öfter gesehen. Das ist noch einmal Lucky Landing mit der grauen Burst für Leute ausgeschaltet. Da warst du live dabei. Möchte jetzt her von mir da. Piss dich da, ja, der andere ist. Ich brauch was zum Schießen. Ja. Wo ist denn jetzt das Sturmgewehr? Wo ist denn das Sturmgewehr, Leute? Das Sturmgewehr. Ja, ich brauch ein Sturmgewehr. Sturmgewehr, ja. Nix. Ja, ich hab ein Ding, eine graue Burst. Ja, die brauch ich. Ja, leg ich da her. Wohin? Da, wo ich jetzt grad bin. Ah, ist schlecht, nicht, dass der andere nimmt. Wer vorn? Die will doch keiner. Ich geh rauf, ich geh ins kleine Häusl. Ja, der andere schießt die ganze Zeit. Ja, ich hol mir vorne eins. Oh, oben liegt der Trampo, meine ich. Ja, der Trampo. Trampo liegt oben. Oben am Chinesenturm liegt's. Okay. Möchtest du den Raketenwerfer haben, ha? Nee, einfach nur ein Sturmgewehr. Ja, nimm den. Ich mag den eh nicht so gern. Ja. Haben schon. Raketenrucksack. Auf wen schießt denn der andere grad die ganze Zeit? Ich weiß noch nie. Schon ein wenig ein Noob, der Typ, meine ich. Einen Schuss hab ich für den Raketenwerfer, gell? Einen Schuss. Verdammt, der war nachgeladen, da waren noch drei drin. Einer hab ich, Mann. Ah. Sag mal. Keiner Schuss, oder? Muss noch zu die Lastung füre gehen. Hat keiner Schuss, oder? Ich hab keinen einzigen. Ja, ich hab schon einen. Ja, dann tu's halt her. Ja, ich kann jetzt auch nicht da, ich muss auch Lastung raufgehen. Die armen Dinger. Drauf oder nicht? Drauf oder nicht? Nein. Drauf oder nicht? Mal schauen, dass was runterfällt vielleicht. Gut. Was runterfällt. Ah ja, gut. Ja, na, zu uns wird, das macht der nicht da. Ja, Mann, der andere ist anders durch. Ich weiß nicht, was der treibt, der Typ. Der ist ja nicht ganz dicht. Das hat er sich selber umgebracht. Helft ihm. Nein, helft ihm nicht. Ja, helf ihm noch auf, ich kann ihm Slurpee legen. Nein, du brauchst nicht aufhelfen. Was willst du mit dem? Das ist ja selber ja. Hau da mal einer in schon in T, weil wir das Trampo hinstellen. Wart noch, ich brauch noch einen Loot, hey, ich hab nix. Ja, dann schauen wir da aufs Ding rein. Freilich schauen wir da noch rein, weil da keiner war. Peter Fultenkoffer-Filz. Alter, wenn's da schon ans Bau ohne Ende. Naja, da nicht, wo ich bin. Ich hab mich grad beim Auftrag gehalten. Sind da Leute oder was? Nein. Echt, oder? Oder haben wir noch einen Baum abgebaut, ja, tatsächlich. Wo? Ja, hinterm Haupthaus. 300. Scheiße. Ja, jetzt kannst du aber mir die Schuss dann geben, weil sonst kann ich nicht mehr schießen mit dem Scheißding. Aber gut. Anderes Thema, ne? Ja, geh her, zwei Schuss hab ich. Ja, besser wie gar nichts. Jetzt los, fallen. Deckst du die, oder was? Ja. Kennen gar net so weit weg sein. Ja, langsam dürfen wir uns aufbauen, ha? Ja, schon. Bei der Zone langsam wieder. Brauchen wir für den Endkampf, ist ja klar, oder? Brauchen wir für den Endkampf. Doch, vielleicht. Oh, da schießen sie irgendwo. Scheiß Jetpack spackt voneinander hin. Das Ding ist super gegangen. Hol ein Headset. Da drin. Oh, da vorn, Hans, ich seh's. Ja, es hat wieder keine Zahlen und keine. Salty Springs halt vor mir. Da brauch ich doch keine Zahl sagen. Oh, warte, da muss ich reinballern. Helft ihr mir? Ich muss jetzt in die Zone. Nein, weil wir in die Zone müssen. Siehst du das nicht? Okay, da sind aber einige, sag ich euch gleich schon. So erwischt's mich auch noch. Wenn wir mit dem Trampo geflogen wären. Vor Hans. Vor uns, direkt vor uns. Oh, da ist noch einer. Genau, schon. Ja, aber ja, ja. Helft ihr mir, oder? Ich hab ihn. Gott sei Dank. Einen hab ich ausgeschaltet, gell, oder nicht? Sag ich, voll, aber da ist er schon wieder. Ja, war ausgeschaltet, easy. Keine Ahnung, was die nix. Wo ist Sniper? Ja, aber wieso kann ich da nicht weiterbauen eigentlich? Kann ich da nicht bauen? Ja, was ist denn eigentlich? Ich hab noch einen Haufen Mini-Slabs da, kannst aber nicht mitnehmen. Nein, kannst schon mitnehmen. Nur mehr eine niedergestreckte. Landen die? Ist einer gestorben da neben mir? Anders, ich hab zwei niedergestreckt, zum Heilen. Ja, ich hab einen Slab. Jetzt sind sie down. Woher? Ah, den hast du auch niedergeschossen, gell? Ja, einen hab ich. Du, halt einmal her, schnell. Ja, ich hab ihn da hingelegt, sag einmal, da hinten. So, nein, ich brauch was zum Healen. Jetzt hab ich aber selber 8. Ich hab ein Medipack. Wo bist denn du? Oben oder was? Ja, müssen wir jetzt erst mal die Leute holen. Vielleicht. Jetzt da nicht schon wieder. Kannst du mir das Medipack geben? Nein, nein. Bis dann. Ist ja nicht. Wieder unten. Kriegst das, da ist der. Oh, ist noch einer, ist noch einer, ist noch letzter. Kommt's ab, schnell. Ich muss mich healen, Alter. Weak ohne Ende, der ist weak ohne Ende. Bitte kommt's, bevor er mich down schießt. Schnell, kommt's ab. Komm doch schon. Schnell, er schießt mich down, er schießt mich down. Ja, er schießt mich down, das hilft ja nicht. Drei schießt er mich down. Drei Leute bringst du um und. Komm schon. Sonst hilft er mir. Jetzt passiert wieder Ziel und Trottel. Der ganz oben, oder was? Nein, der ist Nein, die sind auch schon weg. Ich glaub, das ist schon weg, keine Ahnung. Nein, der ist da weg. Zwei Kills. Wo hab ich? Ganz oben halt. Wo ist der Loot? Jetzt kommt Zone, ganz toll. Hast du, ah, ja, aber Trampo. Na, pass gleich auf. Nein, ich bin schon dabei. Ja, muss ich. Wie weit ist denn das? Andere Seite ist, oder? Alles andere Seite. Fahren auf die. Ja gut, Andi ist wieder da, ne? Servus. Servus. Intens, intens. Oh, da haben wir. Oder? Haben wir. Ich hab bloß noch einen Schuss im Granatwerfer. Das ist natürlich auch. Oh ja, da haben wir. Hammer da umme. Hast die meisten Kills und bist wieder der Erste down. Weil da einfach aa keiner hilft. Weil da halt einfach aa keiner hilft dabei. Hast du noch Schuss für en Granatwerfer? Ja. Muss ma die runnerwerfen. Hab ich schon gelegt. Oh, leck mich, vollgefressen. Wahnsinn. Hat's uns jetzt gegeben? Ja, en fetten Salat und Ah, die han hinten, die han hinten. Gehen wir rum, oder wie? Na, wart, ich mag snipern. Dann absolut nicht. Hat er was geholt oder was? Hat er selber gemacht? Ja, was geholt. Ganz hinterm Baum. Zuerst noch saure Fischsuppen. Ah, dran. Hast aa nix. Ich hab nämlich kein Sniper. Ja, wart. Jetzt läuft wieder einer umeinander. Ja, net. Ja, gut, ich bin da. Ja, ich bin aa da. Zeig ich wieder einen. Wo steht einer? Einer is getroffen. Dann gehen wir hier, oder wie? Nein, jetzt war noch ein bisschen ab, aber Ja, der sieht mir gar net. Scheiße. Der sieht dich überhaupt net. Nein, der schaut immer in die andere Richtung. Schau. Woher? Ja, der hat schon gesessen, der is runnergegangen. Ja, wenn, also wenn du jetzt den net triffst. Wenn jetzt ziemlich stark halten dann. Jagdgewehr brauchst du, Jagdgewehr. Das war leider kein Headshot, ja, das war zwei. Jagdgewehr war schon lang hin. Is umgegangen. Ah, die wären umgegangen, deswegen. Ah. Is er net. Jetzt is er weg. Ah, jetzt kommt er gleich. Null, der meint eh noch, das kommt von vorn. So ja, aber er is nicht. Ah, da is er. Ah, jetzt kommen die noch an. Leckerli, hey. Wir müssen eh bloß ein bissel viere, ne? Ja. Ja, oder? Ja. Ja, interessiert. Hast du was zum Healen, oder? Ich hab Mini-Slurps, hätt ich. Hab ich ja Mini-Slurps. Sowas nix, oder? Null. Ja, wenn ich ein Auge auf uns. Ja, ich hab ich. Wie oft hast du das live drin? Das is ja Wahnsinn, Alter. Ah, ich lass die Streams jetzt einfach drin. Kann man sich auch anschauen, ne? Vergessen, musst du anschauen, Richard. Musst du alle anschauen. Aber ich hab einen epischen geholt, hab einmal Solo vs Squad. Ich gegen 10 Leute, hab einen epischen geholt gestern. Ja, Sniper nur die. Bauen wir uns mehr Base, oder was? Stream war live dabei. Hallo. Ja, ich will ja nix sagen, Meister, aber du bist nicht drin in der Zone. Ah ja, bin schon drin. Null? Ist das schon. Aber null. Ah, ich seh ihn schon. Da is auch noch einer. Wo han alle Auge. Ja, wie gesagt, ich weiß halt, ne? Also. Ja, die haben wir's eh gleich. Und die haben's eh gleich. Ah, war der knapp, leck mich am Arsch. Sollen wir einen Granatwerfer hinlassen, oder was? Ja, weiß nicht, ob sie das rentiert. Warten wir mal Zone ab, oder? Auch Granatwerfer rentiert sich immer eigentlich. Der trifft nix. Der drei umeinander, der trifft's nicht. Das glaubst du auch nicht. Jetzt bauen sie selber einen drauf ab. Treffen auch nix mit einem Snipers. Oh, Leute. Ja, ich dabei. Ja, bis einschlaft, weißt schon. Bis einschlaft. Ich komme. Kimmt da jepper? Laufen weiter. Ja, die laufen weiter schon hin. Ist da weiter, oder was? Ja, da drinnen sind wir nicht. Ist mir auch überfordert, wenn man zwei sieht so frei, gell? Was machen wir jetzt? Ja, wir gehen auch weiter. Bauen sie links, gell? Ah, rechts von uns bauen sie sich. Anders hoch. Ja, hinter uns wären auch noch eins, oder? Ist natürlich anders gefährlich, was wir da machen. Wollen wir noch so im Dorf rein? Kann ich bloß noch. Ja, da, oder? Da machen wir jetzt mal. Siehst du die irgendwo? Nein. High Ground schaut ja auch anders aus, gell? Ja, wir müssen jetzt fast kommen irgendwie. Da ist Mittelpunkt. Da vorne läuft einer links. Wo du grad hingeschaut hast, Mais. Ja, da. Oh, ja, ja, sind jetzt da mal wegen oben. Da sind sie jetzt oben, ja. Da hält man uns da komplett raus, aber da seh ich schon. Ist besser raus, oder? Wir hätten im Mittelpunkt von Dingen dann. Hier siehst du. Ja, ich seh ihn. Ja, irgendwo. Oben haben's. Ja, die sind da was mit. Er hat sich eine Mauer hingebaut, damit man nicht killen können. Alter, jetzt hätt ich bald einen Granatwerfer gedruckt. Wird ja nicht so gegangen. Mhm. Wir müssen aber noch mehr unterwegs sein. Wenn sie da alle irgendwo versteckt, ja. Ja, wir brauchen also ein Vierer- oder Dreier-Team sein. Der eine schaut mir allein an. Ja. Ja, mei in der Zone passt, oder? Geil. Ja, geil. In der Zone. Mhm. Haben wir gar nichts erst einmal, oder was? Da warten. Was? Da warten. Ah, schau, hier vorne geht's ab. Und den da oben, vielleicht kann ich den nicht snipern, wenn der einmal seinen Rüssel ausgehalten hat. Alter. Ja. Geht ja keiner drauf, gell? Sollte man mit dem Ramp oder nicht? Ja, ich steh kein Sicherheit. Ah, da kommen noch. Ich bin noch mit dem Tempo. Ja, die sehen uns aber auch nicht. Die haben uns auch nicht gesehen. Direkt vor euch. Die haben uns nicht gesehen. Er schaut noch heimlich im Stream, ne? Warum heimlich? Lass mich mal da hier luschern, vielleicht kann da einen snipern. Tut denn der Hackfresse? Weiß ich nicht. Controller hier, oder? Mhm. Geht umeinander. Was tust denn du? Ja, ich darf es uns hören. Was? Wenn jetzt da einen snipern kann. Ich bin eh schon gegangen. Was? Während eh schon gegangen. Ah, da, oh, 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 jetzt wenn er ein wenig umgeht. Aha. Hat's ihn, hat's ihn dann? Ja, jetzt hupft er. Da sind da oben ja nicht drauf gedacht, ja. Was seh ich? Oh, jetzt hat er mich gesehen, oder? Oh, der ist hier vor uns. Das ist absolut Der ist hier, ja. Etwa so vier. Geil, oder? Greifen wir jetzt da noch, oder was? Weiß nicht. Null. Die da alle zusammen. Ja, jetzt überhaupt nicht. Jetzt müssen wir aber aussehen. Also, kommt von oben, kommt von oben noch. Bleibt mal Ja, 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 ich komm doch da wegen Ja, Oh, einer ist vom Sturm erfasst. Einer wurde vom Sturm erfasst. Anders ist ja der fette Base, das darf er mit mir auch mal machen. Wo kommen die zusammen? Das ist jetzt die Frage. Bist du noch unten, oder was? Ich bin nicht unten. Bin nicht zusammen, oder? Nein, nein. Nein, die schießen auf uns. Nein, ich kämpfe zusammen. Nein, ich kämpfe zusammen. Das ist anders der Fight hier. Da mal den High Ground. Der ist immer wichtig, High Ground. Wenn dich einmal trifft, geht er bis zu 1000 nei Leben. Ah, baller nochmal rein. Oh, der sniped halt anders. Huhu. Bin down, gell? Die kommen in ganz großen Schritten. Einer is noch, gell? Genau, zwei waren's. Zwei waren's. Ja, einen hast du aber geholt. Ja. Ja, wir haben da schon wieder so blöd im Eck gestanden. Irgendwie. Muss man auch sagen. Darf man auch sagen. Und kein High Ground. Kein High Ground. Null, kein High Ground. Kleine Tactical, hab ich. Gibst du ab, oder was? Ja, wart. Na, na, also sei mir net bös, gell. Das war jetzt schon wieder ein Witz. Okay. Was denn? Was du da markierst wieder für en Schmarrn. Was ist denn das? Ja, alles, was hinter uns ist. Mein Buse fangt an zu markieren. Dann kommst du. Dann kommt Hackfresse. Ja, der geht schon lieber auf Lonely. Das weiß aber jeder. Hier, Safthaus gehen. Geh immer hin. Immer schon. Kannst da gleich hinter ins Herrenhaus gehen. Geh am Turm. Alter. Ey, Babuse. Ja, da kommen sie. Ja. Was? Echt? Nein. Was? Nie war da. Ja, einer. Doch, da. Hinter mir. Was meinst du? Das sind Noobs, weil eigentlich nur noch Noobs daherfliegen. Ja, geh am Zeltplatz, meine Herren. Ja, die Erfahrenen wissen, dass da kein Loot nicht ist. Dampf. Ja, ich hab schon mal einen Busch. Ja. Ja, so. Ja, da ist einer zum Zeltplatz, ist einer. Also. Okay. Da hör ich noch Kisten. Oh ja, die Herren zu zweit. Waren die? Ja, macht aber. Junge, entlarvt, hallo. Ich hab keinen, ich hab auch keine Waffen, kein gescheite. Da war doch irgendwo Ja, da drei Leute. Pampe, hast du die grüne Pampe? Ja, da, was? Nimm schon, Babuse. Geh mal. Da steht er total. Einen hab ich, einer ist down. Ja, das war meiner. Ja, wenn man so Das war meiner, ja. Am Zeltplatz ist noch einer, glaub ich. Da steht direkt einer vor dir, Babuse. Da hat er Zeit gebaut. Oben ist auch noch einer im Haus. Hab ich ausgenockt. Jawohl. Haben wir's, oder? Easy. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Puh. Oh, mit der Burst. Ich weiß nicht, ist die Sniper bei dir schon gut aufgekommen ist. Also, oft hab ich die da noch nicht Leute ausnocken können. Weiß nicht, was du jetzt gekillt hast, aber ich hab von dir jetzt nicht viel gesehen. Und ich hab die graue Burst gehabt und hab einige downgeschossen. Ja, weil den einen hab ich, was weiß ich, wie viel Hits mit der MP gegeben. Ja, ja. Ja, er hat etwa einmal eine Heilung oder so. Der hat noch ein Leben gehabt und dann hast du mit der Dinger wen geblasen wahrscheinlich. Zwei hab ich geholt. Ja. Nein, ich hab selber nix. Zwei hab ich geholt. Livestream, könnt ihr es bestätigen, dass das wieder von meiner Seite her überragend gespielt war. Oder hinten bei den kleinen Häusern schon etwa. Ja, aber ich war jetzt grad unterwegs. Ja, passt. Ja, da war aber anscheinend schon jemand. Ja, wahrscheinlich war der Hani da und sagt nix. Nein, da war ich nicht. Ich bin immer noch nicht überzeugt von dem, der Minutsch, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich geh aufs Herrenhaus noch schnell hinten. Echt, du gehst noch ins Herrenhaus? War fast gscheiter, ich tät draufgehen und einer hilft mir, dann hätt ich wieder 30. Schau mal, ein Ding für die. Weißt schon, findet man schon was für die Fratten da. Das heißt ja, du hast den einmal getroffen. Ja, das war ein Headshot, das hat doch jeder gesehen. Schreibt da einer im Stream? Ja, der Bruder schreibt jetzt und der kennt sich auch nicht aus. Das ist das Problem. Das ist ja ein totaler Noob. Kann man ja so nicht unterschreiben. Kannst du so bestätigen, oder? Sitzt der neben dir und schaut mir zu, oder? Kann ich ja so unterschreiben. Oh, Mini-Slurps hab ich. Brauch ich sofort. Gib mir, kriegst du dann. Ich geh da her. Hey, da ist einer im Herrenhaus. Ja, da, ja. Wir haben aber nicht im Herrenhaus. Da geht man auch nicht hinter, wenn die Zone so weit weg ist. Ja, also wenn Ich hab nicht gedacht, dass da einer da ist. Da ist einer anders gleich drin. Busek, hast du einen Slurpee gesehen? Komm mit. Na, wo denn? Wo denn, wo denn, wo denn? Komm mit, komm mit. Da ist er. Oh, mei, ist ja voll das. Da liegt der schon hin. Aber wir brauchen mal Verbände für die, gell? Wenn die herkriegen. Außerdem hab ich zwei getroffen. Puh, lächerlich. Ich werd nur gemobbt da. Muss man auch sagen. Oh. So, Django, kommst du durcheinander zu uns? Ja, Django. Django Asyl. Ja. Ich bin, nein. Nein. Was hat denn das Kind? Kommt sie jetzt einmal, weil die Zone kommt? Du ein Noob auch noch. Von so einem Noob. Das glaubst du nicht. Also absolut lächerlich, was ist da? Das ist gesehen, jetzt wie mich der gekillt hat. Herrenhaus sind die. Da killt man ein paar Leute, dann hat man Loot. Kommt jetzt ihr wenigstens dann einmal? Ja. Ja, ja, wir sind unterwegs. Keiner Tempo oder so. Jawohl. Ja, im Herrenhaus ist vorhin einer gewesen, der kommt auch wieder wahrscheinlich. Ja, der wird aber nicht so draufgehen. Genau wie du drauf. Das ist eher ein Noob. Warum hat er die dann umgebracht? Ja, weil ganz widerlich hat er mich umgebracht. Wann ist Loot? Ganz widerlich. Oh, da ist einer. Ich muss sowieso all in gehen, weil Oh mei, oh mei. Profis, Vorsicht, Profis. Vorsicht, Pros, absolute Pros. Die trifft mit die Kante, das ist Wahnsinn, ja. Wieder Hackfretze. Hey, gleich her. Ja, hat gut ausgeschaut, aber sauber runtergeholt, also. Ja, Wahnsinn, wie die abgängen, die Typen, da wird der direkt so. Angst und Bangen wird er da. Ja, ich bin auch abgegangen. Muss man auch dazu sagen. Wie hat denn der gekillt wieder mal? Ja, ich bin an der Treppe gestanden, dann hat er mir ein Vent hingebaut, dass ich nicht mehr runtergehen hab können. Dann hat er die Vent entfernt und hat mich angeschossen. Krass. Ganz noobig eigentlich. Sehr noobig. Ja, wo ist, ah, ich hab einen Fallenkill, genau, den hab ich ja vorher gemacht, im Solo. Jetzt brauch ich bloß noch im Zentrum. Bobby. Na, warum? Na gut, dann. Na, keine Ahnung. Jetzt hab ich dich. Gehn mer gleich raus, gell? Jetzt will ich bereit, oder? Was, wo? Du bist eigentlich net dran, aber wurscht. Wo gehn mer hin? Ja, der Hauptfresser hat auch so bestimmt. Oder du willst auf Risky Reels gehen? Nein. Ja, du willst auf Risky Reels gehen. Jawohl, wollte er auf Risky Reels. Lucky Landing. Lucky Landing. Lucky Landing, das ist ja die andere Seite. Nein, der wollte auf Flash gehen. Eigentlich wollte ich auf Tilted oder was? Tilted war schon wieder mal nice. Oh ja, Tilted war schon wieder mal nice. Da bin ich auch immer auf deiner Seite. Da sind einige vor uns. Echt? Mhm. Von mir ist keiner, weil von mir nie einer ist. Weil ich immer der Erste bin. Ja, bist aber leider noch nicht da. Also wieder die scheiß kleine Burst. Alter! Hat der Glück. Geh weg, geh weg. Ach, komm, ey. Geh doch mal weg, was raus. Ja, vermasst, ja, vermasst. Bitte. Da draußen, da geht's anders ab. Ich hab kein Ding, ich hab nix. Ich hab nix. Was da als Erstes? Da ist eine Kiste. Kann nix bauen, das ist auch wieder crazy. Bauen, ja. Vier hab ich. Ja, nein, das ist auch. Oh, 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 oh. Ja, die Idee gehabt eigentlich, da hinten geblieben. Ja, ja, die scheiß Idee gehabt, ey. Jetzt hören wir jetzt auf, das früh auszuspringen, weil das nervt anders. Da kann man's jetzt schon ausmachen, weißt schon, egal wo der Ding hingeht, da müssen wir hin. Okay. Fragen wir mal im Stream. Stream, schaut da keiner zu? Der Andi, oder was? Ohne Ende reinschauen, bestimmt. Genau. Dann schaust du zu und schreibst rein, oder? Risky Reels. Ja, fliegen wir jetzt auf Tilted, oder? Also Stream, auf geht's. Bin dabei. Jetzt müssen wir mal was reißen. Ja, klar, für unsere Fans. Brauch jetzt wieder mal einen soliden Loot. Ah, jetzt das auch. Kann ich so nicht unterschreiben. Ne, brauchst du gar nicht. Doch. Ah, wo gehen wir jetzt hin? Junction, gleich aussehen, Junction. Tilted haben wir ausgemacht. Ja, gehen wir auf Tilted. Tilted wird gegangen. Ah, jetzt hat der Andi geschrieben. Einer hat Flash Factory geschrieben und einer Salty. Ja, beim nächsten Mal dann. Natürlich schwierig, ne, ist natürlich schwierig. Wer ist mit Flash Factory? Der Rudolf Kirchelsteiner. Der Rudi. Rudi halt. Ist der Rudi nicht? Ja, lecker. Gehen wir da hin? Also, wo gehen wir hin? Backstein, oder was? Ja. Ah, nicht, keine Leute da. Backstein überleben wir halt aber sehr selten, ne? Ja. Sehr, sehr selten. Gar nicht. Alter. Ah, da ist einer, oder was? Ja, haut ab. Ja, der fällt runter. Er ist down, ich hab einen Kill gekriegt. Jawohl. Ja, da wieder Kisten übersehen. Da war er schon. Da schießen se, gell? Wo? Bei uns? Ah, ich glaub net. Ja, aber ich hab schon wieder en Kill. Oder nein, das is der. Scheiße. Ja, der, was er Kills kriegt, das is ja crazy. Oder? Boah, blaue Pampe, die brauch ich. Kann mer die jemand geben? Mei Scheiße. Voll eingeloggt. Ja, lass es. Ja, geil! Volle Kill. Sauber, Alter. Ja, ich hab en Slurpee, geh zu mir. Einen hab ich ab, einen, einen, einen. Nein, ich hab einen zum Abdrücken. Gib mir. Gib mir einen kleinen über. Wo bist denn du, unten, oder? Kommst du auch? Ja, über meiner Falle. Okay, komm. Mit der, über meiner. Weg, oder? Da weiß ich nicht, wenn, dann musst du auch nicht Nummer haben. Na, passt schon. Das is erledigt. So, wo gehen wir jetzt hin? Greifen wir gleich an, oder? Voll gleich. Nein, ich tät eher sagen, dass wir mal raufgehen und das von oben mal anschauen. Nein, wir haben ja keine gescheite. Nein, ich dafür. Haben wir keine gescheite Waffen, oder? Das is wurscht, brauchen wir ja nicht. Ja, für den Nahkampf haben wir gescheite Waffen, oder was? Ja. Für die kann der eh die graue Best, oder? Sagst du, weil. Ja, hab ich, die hab ich. Ja, wir gehen aufs Dach auf, den verschaffen uns einmal einen Überblick. Da vorn, Hans, da vorn ist er. Lauter, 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 ja. Beide down, ja. Voll runter. Easy. Hast du da um? Easy. Hast du da gleich um, oder was? Brauchen wir den Loot, oder? An den die. An die. Nein, die Blauen haben doch keinen Loot nicht. Alle haben seinen Loot. Hatten die. Da waren's. Ja, die waren schon weg. Oh, ich glaub, das ist mein Loot eigentlich, gell? Ich will ja nichts sagen, aber. Aber im Big Ben hinten hat nur, kann man gleich hingehen. Will wirklich nichts sagen. Warte, aber ich brauch ein Sniper-Mun. Ich brauch, können wir nicht mal einen Loot. Zum Big Ben gehen wir jetzt. Alter! Er schießt schon wieder etwa. Ja, ich hab Mauer gebaut. Wieder runtergegangen. Helft's mir! Ich bin down. Offen, da ist noch einer. Da ist noch einer. Mach du fertig. Ja, Noobs, Noobs ohne Ende. Hackfresse, komm du. Alla, Alter. Einer ist down. Alter, doch. Ja, einer der letzte, Richard. Der ist weak ohne Ende. Jetzt hat er mich eingebaut. Ja, ich seh ihn nicht. Da, dahinter, dahinter, geh da ab. Ja. Leckt anders. Schon wieder andere. Ja, ja, mein Fallenkill. Bin ich auch down, wo bin ich jetzt wieder? Gesehen, bei mir ist gar nichts gegangen. Nein, das leckt anders. Soll ich euch sagen, an was das gelegen ist? Da hat er runtergegangen heim. Ja, das ist aber ein Witz, wenn ich immer überrutscht. Ich möchte angreifen in Tilted. Da brauch ich nicht auf Tilted fahren, wenn ich im Haus da oben stehen bleib. Das ist langweilig. Was? Was ist das so besser? Runterfahren und dann. Okay, haben wir nicht. Fallenkill hab ich nicht gekriegt. Fallenkill hab ich nicht gekriegt. Was? Warum nicht? Ich weiß ja nicht. Also jetzt halt Livestream. Auf geht's. Wo fliegen wir hin? Spielen wir mal auf Sieg. Nicht auf was weiß ich was. Fliegen wir auf Salty oder was? Ich war einmal für Salty, ja. Muss ich auch sagen. Ja, was sagt der Livestream? Salty und vielleicht Factory, das war vorher, das zählt ja nicht mehr. Na, fliegen wir Flash Factory. Ja, wenn du mal bereit druckst, dann können wir anfangen. Da können wir schauen, was sich machen lässt, ja. Was? Also Salty. Flash, oder? Na, Salty. Nein, der war für das Gerüst, das tät schon gut liegen jetzt, gerade eigentlich. Oh. Oh, da liegt ein großes Löppi. Ja, komm sowas von, geht auch gleich her. Komm sowas von fast net hinter. Da muss ich Tankstelle machen, hilft net. Klar, dass da wieder nix drin is. Is doch noch irgendwo oben, oder? Was? Oben? Ah, da hinten. In dem Haus is ja noch ein versteckter Keller und da war ich wieder. Muss ich natürlich hin, is ja klar. Da is ein Beißer unten. Nimm halt das. Haben wir da Neues? Kisten, ah, irgendwo. Hochinteressant. Voll oben. Oh, let's go. Braucht jemand grüne Bö? Zwei Mini-Slurps hab ich noch. Keiner. Okay. Habt ihr jetzt alle Häuser schon gelootet? Ja, also, das ist Wahnsinn. Ich bin noch immer im selben. Oh, goldene Scar. Echt, zwei Scars? Oh, goldene FAMAS. Ah. Null. Oh, Lama. Was? Was? Gleich hin. Is ein bissel weg, aber ich komm gleich wieder. Ich hab einen großen Slurpee zum Abgeben. Wo ich brauche. Eigentlich der nächste Auto, aber. Dann kriegst du fürs Lama hier. Wo ist denn das Lama? Das steht da vorne. Mal einbauen. Ah, gut. Wo steht's denn? Ich seh's überhaupt nicht. Nein, ich hab keins gesehen. Aber es steht irgendwo eins. Das ist Fakt. Das ist Fakt, ja. So, wo gehen wir hin? Haben wir einen Plan? Gehen wir auf Lucky Landing oder was? Aber schon so eine Sache. Erst über Hüttenkofer. Hüttenkofer durch und dann Lucky Landing. Riesenthema, oder? Ja. Er braucht eine kleine Tactical. Durch. Beim Sägewerk Saale rechts einbogen. Ja, eine Tactical kann ich brauchen, ja. Wo war die? Da bei mir. Merci. Jetzt haben wir einen dezenten Loot. Oh, da ist mit vom Ding. Jetzt schafft mer's. Diesmal schafft mer's. Dreimal. Also wir bleiben jetzt immer in der Mitte. Oh, da vorne ist noch ein großes Slurp. Wieder gleich. Nee, gleich holen. Oh, ich glaub, da war keiner, ha? Ich geh ja nur Obst. Ja, verständlich. Da war keiner. Am Chicken war auf jeden Fall keiner. Da sind noch Kisten. Ja, da im Wald herum war auch keiner. Und da hab ich auch noch einen großen, ein blaues Sturmgewehr, wenn's einer braucht. Und einen großen Slurpee. Ja, blaues Sturmgewehr nehme ich und Long Chicken. MG, wer mag das MG? Long Chicken ist blaues Sturmgewehr. Und noch mehr blaues. Noch Minis? Minis, wer kann Minis nemmen? Kann ich mi nemmen. Da liegen da. Einen großen auch schon, aber ist ja wurscht. Ja, gib mir den großen. Da drin liegt er. Da. Ich kann auch das. Warte, weil da vorne kommt einer von. Nein. Nein, das war der Ding. Das war der Ding. Der Zaun. Gib mir mal den großen. Warum? Ja, weil ich schon einen hab. Ja, ich hab immer einen Platz eigentlich. Später, wenn ich ihn mal nimmer brauch, dann geb ich ihn. Dann schauen wir mal, was wir noch so finden, oder? Sollen wir echt ins Haupthaus reingehen, oder was? Schön. Also Kisten. Ach so. Ohne Ende Kisten. Ja, natürlich schon nicht. Zonen-Slurpee. Jetzt kannst du den großen nehmen. Dann nehm ich den Zonen-Slurpee mit. Liegt im Big Mac herin. Kannst du das koppeln? Ja, sagt dir nix. Wo ist er? Ein Big Mac liegt da drin. Ja, jetzt wieder Munkisten abgefüllt, ja. Und Big Mac herin. Ja, ja, hab ich schon. Immer das Gleiche. Immer das Gleiche. Brauche ich keinen Mund haben. Ja, lila Automat. Bände warten noch da. Ja, kein Scar dabei. Die Falle ist meine, gell? Nicht zusammenhauen. Da ist ein Medipack, kann das noch jemand nehmen? Jetpack, braucht das jemand? Medipack. Ja, kann ich eigentlich nicht mitnehmen. Nein. Das sollte man aber fast. Das bleibt irgendwo da lassen. Wo ist denn das Medipack? Brauchst du das? Da ist noch Munkisten. Das glaubst du nicht. Jetzt gehen wir hinten auf. Ja, das Medipack, das kann doch bestimmt der andere mitnehmen. Lass zwei Bände da oder so. Ja gut, ist das aus oder was? Sniper hat keiner, oder was? Nein. Nein. Mehr ein Jaguar. Ja, da war auch ungelootet in Lucky Landing, ich glaub, ich spinn. Das gibt's ja nicht. Zone ist auch da. Ja, oben ist noch Kisten. Zone ist da. Also wenn das kein epischer wird, na. Ah, weiß ich auch nicht. Ich mein, ich muss meinen Account löschen. Da ist noch ein großes Slurp. Kann ich nicht mitnehmen. Na, wo? Oben oder was? Ah, und? Oha. Nimm mal Was? gern mit. Rocket Was denn? Launcher. Rocket Launcher. Okay, Rocket Launcher. Ich hol schon wieder. Mir laggt irgendwie. Jaguar. Da war irgendwann im Haushalt da und Streamer schaut. Das ist scheiße. Da ist noch zwei große Slurpees rum. Aha, ich kann sie nicht mitnehmen. Ich hab schon zwei. Kannst auch nicht mitnehmen. Ich hab einen, Kannst auch nicht mitnehmen. ich hab fünf kleine, da ist auch noch mal groß. Da sind zwei große herum. Ja, ja. Du meine kleine. Warte, bis dann. Ja, ich geb dir die kleinen. Die liegen da herum. Irgendwie laggt. Ich weiß auch nicht. Ja, übertreiben wir jetzt am Hill auch nicht, aber. Ja, müssen wir schon. Irgendwie laggt, ich weiß nicht. Aber jetzt hab ich einen Saufi auch noch, Mann. Was soll ich weg? Zwei Zonen-Slurpee hab ich zum Weglegen. Ja, einen Zonen-Slurpee kann ich nehmen. Ich hab schon einen. Die Kim. Leg den Zonen-Slurpee hin, nimm den Saufi mit. Ist da oben, oder was? Nein, noch Mini ist auch heraus. Unten, oder was? Hab ich schon eine. Ja, im ersten Schmei, da ist noch ein Medipack auch noch. Ich glaub's eh nicht. Kann einer mitnehmen. Die brauchen wir schon. Ich hab schon drei. Da ist noch Kisten herum. Da. Auch noch vier Leute, da ist auch noch ein Medipack. Da ist auch noch ein Medipack. Ja, ich hab jetzt einen Saufi, zwei große. Ich hab auch noch einen Saufi. Fuck, ich nehm einen Saufi mit und lass den Zonen-Slurpee da. Ja. Ja, aber den Loot, Alter, das darf jetzt keiner, darf uns keiner umbringen, weil. Ja, das da liegen noch Minis, gell? Minis liegen noch da. Ein Riesenthema. So wie Healer. Also, nichtsdestotrotz hab ich noch kein Sniper nicht. Ich hab jetzt ein Jaguar. Ich hab auch ein Jaguar. Da ist noch, oh, da noch. Hat jetzt jemand schon Verbände? Da rum hat noch Minis, drei Medipacks. Drei Minis, da war auch noch ein Medipacks. Da hat noch Minis, Alter. Ja, da war noch mehr Zonen-Slurpee. Alter, was haben wir an Heal grad? Da liegt noch ein Medipack. Ja, grad gesagt. Du bist jetzt besser wie ich. Da liegt auch noch mehr ein Medipack. Eine kleine Tactical oder so habt ihr nicht gefunden, irgendwie. Blaue Tactical oder so? Nein. Irgendwo nochmal angelegen war oder sowas. Ja, gehen wir mal weiter, oder? Gehen wir hin? Ja, wo ist denn nächstes Mal vorbeigehen? Ich würd sagen, wir holen mal vom Mosti noch einen Loot, oder? Stimmt, wir könnten noch auf Mosti gehen und da noch einen Loot holen und dann holen wir uns den Sieg. Sieg, oder? Können wir die Lastwagen noch mitnehmen? Ja, also mit Heilung muss gelangen. Ich hab auch fast 400 Schuss, ja. Ah ja, fast. Ja, aber einen Saft kannst du halt auch nicht liegen lassen. Nein, trotzdem. Auch Rockets bei. Rockets? Ja, ich hab acht, ich hab einen Rocket Launcher, ich hab einen Granatwerfer. Leg ich her, ich hab auch vier. Ich hab auch vier. Na schau her. Oh. Zone passt da. Oh, Zone passt da. Ja, die hätt jetzt nicht so weit weg sein können, dass es nicht passt hätte. Ah ja, das darfst du so nicht sagen. Ja, kann ich eigentlich schon so sagen. Wer am Lastwagen raufgehen? Ja. Gehst du am Lastwagen? Okay. Wer am Lastwagen raufgehen? Wenn ich da hinten in die Ruinen noch gehe. Ich geh herum zum Lastwagen. Oh, da ist auch das. Jetzt ist ein Sniper drin, da liegt Schuss schon heraus. Da ist ein Sniper drin. 100 Pro. Ist der da? War noch Mini-Slurps. Also mit den Slurps hören wir jetzt auf, oder? Bringt nichts mehr. Ah, geil. Ja. Ich hab einen großen noch. Wer mag denn die goldene Pampe, die liegt da rum. Du hast grad einen großen, oder was? Ich hab schon, schon. War noch mehr Mini-Slurps. Die goldene Pampe, die mehr die auch haben. Da noch mehr große Slurps. Ich sag jetzt nichts mehr wegen den Slurps, oder? Nein, eigentlich. Da ist noch ein Medipack. Gut, sie fix haben wir Zeug. Ich kann ja nicht noch mehr weggehen. Ja, in der Ruine haben ein großer Slurp, drei Mini-Slurps und noch irgendwas. Weiß jetzt nicht mehr. Also, wo gehen wir jetzt hin? Jetzt gehen wir auf den Berg da vorne auf, weil der ist geil. Da, der Berg da vorne ist geil, wo ich jetzt hinlauf. Markier noch mal, wart. Der da. Ein bissel um. Ah, scheiße, da ungefähr. Genau, da gehen wir auf. Hier hinten auf, baut. Sind grad noch fünf Leute, gell, will ich nix sagen. Stimmt. Will ich mal einen Kill, nein. Also epischer wird's sicher, aber. Müssen wir nicht unbedingt, ne? Die Challenge, die kann man beliebig wiederholen mit 0 Kills. Kann man beliebig wiederholen. Ja, ich will aber einen Kill haben. Ja, Kill ist. Ja, dann hupst du irgendwo runter und hast deinen Kill. Self-Kill. Passt. Seht ihr sie schon? Bauen wir da. Bauen wir da, oder wie? Bauen wir da. Ja, da ist ja der scheiß Baum wieder, hey. Ja, dann komm weg, hauen ihn dann. Hau noch mal weg. Mein Gott, jetzt hab ich da die. Oh, die schießen schon. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Wo waren die? Da unten hupft er beim Baum bei W. Bei W? Bei den drei Baum, oder? Bei den drei Baum, oder? Na, bei dem großen da. Ja, ich seh ihn ja schon. Da, ah, jetzt hupft er. Ah ja, ich seh ihn, ja, ja. Ich seh ihn nimmer. Sieht man leider nimmer. Ja, ich seh ihn schon. Hat nur fünf Gegner. Ja, schieß halt. Irgendwo einzeln. Ja, die sind lauter Einzelne, das ist kein Vierer-Team nimmer. Wenn man so kämpft. Na, haben wir gut. Von hinten kann keiner mehr kommen, oder? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Darfst das nicht unterschätzen. Ja, die vergraben sie jetzt alle irgendwo. Schau, da vorne bauen sie Sechsers. Auf 296. Wo ist denn da vorne? 296. Ich safe, ich muss hinten absafen, ich muss fast schießen. Ja, scheiße. Der hinten ist auch noch auf Ding, auf 30. 30. Wo ist denn 30? Ah, da ist 30. Ah, okay, okay, okay. Oh, der. Der ist ja close. Ja, der. 30. 30? Gott sei Dank, okay. 30, die müssen wir. Genau. Muss ich mich aufbauen. Snipes. Oh, oh, oh. Oha, ich bin da. Alter, ich hab mir 100 Headshots gegeben, dem Burschen. Der braucht nimmer viel, der Linke. Ja. Brauchen wir nicht, Mann! Und noch mehr ein Headshot. Der Linke ist fast down. Mein Gott, steht er da. Der Linke ist fast down. Ich hab noch keinen Nachbar, easy. Sind sie alle hier, oder was? Ah. An dir, oder? Da einer so. Warte mal, ich fahr mal wieder. Vorne ist noch einer. Der ist aber noch grabe, der Typ. Oha, ich hab ihn getroffen, ich hab ihn getroffen. Oh. Oha, das war so weit weg. Ah, da kommt er, rechts. Jump Pad. Oh. Einer. Da unten ist er. Ja, close, Alter, auch noch close, ja. Da wahnsinns crazy, ja. Da ist es abgeht, hey. Wo ist rechts? Ja, S halt. S, oder? Da unten ist er, da lauft auf. Lauft um, lauft am Berg, oder? Was ist der dran? Der hat noch mehr Jump Pad. Was? Der passt mir nicht, oder? So komisch, ey. Ich muss da weiter. Gehen wir jetzt. Oh. Hinter uns. Wo waren die jetzt? Ja, wir haben jetzt den Loot da hinten, da muss ich jetzt so schnell umschauen. Muss da eigentlich nicht, aber. Der hat jetzt auf mich geschossen. Ich glaub, die waren, was ist jetzt mit denen mit dem Jump Pad? Wo waren die? Oh, okay, dann jetzt am ersten muss ich schon mal dran. Da unten war mitten, gell? Laufen wir uns auch noch hin. Ah, ich weiß nicht. Nein, jetzt sind wir jetzt drauf. Spielen wir auf Sieg. Siehst du einen, oder was? Hat der Jaguar da hinten irgendwo liegen gehabt? Nee, oder? Ah ja, ich seh's, ja. Nein. Unten baut er sich ein. Hat der zusammen, oder wie? Nein, ich glaub nicht. Ja, ich glaub schon. Nein, in der Holzschupfer hat sich einer unten im Keller eingebaut. Ach so. Ja, es sind grad noch drei, dann haben das die drei. Ich glaub nicht. Die zwei auf NW und der eine in der Holzschupfer, oder? Ah, hau mich da rein, genau. Und auch noch einer reinlassen, mein Lieber. Der Buse hat einmal noch einen Slurp rein. Ich hab noch ohne Ende Slurps da, ey. Voll runter. Also, die können wir jetzt schön snipern normalerweise. Normal schon, ja. Der ist jetzt wieder drin. Da ist er runtergesprungen. Ah, die kämpfen gegenseitig. Aber wir müssen bei vier Leute. Ja, wir haben mal Zeit. Nein. Da war ja nicht da. Nicht mal so in die Zone hin. Gehen wir. Kommt grad überhaupt keiner, kommt. Doch, einer hat sich Vierer gebaut. Ja, Vierer gebaut, aber kämpfen immer noch. Ich helf denen ja mal ein wenig. Ich helf denen ja auch mal ein wenig. Und von alle Seiten kann er nicht bauen. Aber jetzt müssen wir vier haben. Ja, ist eh schon down, ist schon down. Jetzt gehen wir die zwei. Ja, ich schieß ja gleich auf die anderen zwei. Müssen wir jetzt aber auch weiter. Wir haben noch 30 Sekunden. Ich hab noch gleich, ich seh schon, gehen wir das gleich ab. Jetzt bei vier, das hilft nichts. Ich hab ihn gleich. Ich hätt ihn gleich. Boah, 20. Der ist auch noch quick. Ja, der hat Jetpack. Ist runtergefallen. Wieder. Schießt der anders auf mich. hast kein Schuss mehr. Das is wieder net gange. Ja, anders beballert da. Ich weiß net. Nein, das is ein Witz. Also ich kann nix. Muss ma jetzt Schuss schon einsparen. Alle her. Noch einer down, oha, anders grad. Is grad noch einer. Bau di halt auf, weiter. So is die viel leichter mit dem Schießen. Ja, wenn er wieder Heal. Ja, haben wir doch Heal ohne Ende. Bei mir liegt Heal ohne Ende hinten. Wo is denn bei dir? Ja, da wo ich draufgegangen bin. Wo nicht? Da nicht? Nein, da nicht. Da muss ich immer mal irgendwo ein Heal oder so. Wegen ein Heal. Ich hab kein Heal und ich hab kein Schuss mehr. Okay, ja, du kannst da hingehen, gell? Ja. Ja. Jetzt bin ich da oben, jetzt bin ich runtergefallen. Oha. Alter, aber. Jetzt bin ich da runtergefallen. Jetzt macht's es, hey, Leute. Ja. Oh, war das knapp. Da zurückgeschaut, meinst. Ja. Ich war aber immer noch weit, dass mir da helfen kann. Ah. Wir müssen jetzt Vierer, oder? Ich schieß aber eine. Hast du Heal für mich? Pass auf, der kommt, der kommt, der kommt. Einer is down. Haben. Respekt. Jawohl, Babuse. Stark. Respekt. Easy win. Ja, war easy, ja. Easy win. Ah, Gold und Raketenwerfer gehabt, der Larry. Echt, oder? Ich hab den anderen auch so krass ausgenockt, ja. Ja, das war wirklich krass. Das war wirklich krass. Hast du das gesehen, oder was? Ja. Darf ma schon einmal sagen, ne? Das darf ma schon einmal sagen. Na, wenn wir Zuschauer haben, dann haben wir fast einen besseren, ne? Ja, gut. Wär auch fern. Ich glaub, ja, jetzt haben wir einen sauberen Sieg geholt. Das ist gut. Und der ist ja der Nächste. Na, schau hin. Perfekt. Also dann. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Wie, hab ich jetzt versprengt, oder was? Jawohl. Ich hab mei Falle net gekriegt vorher. Versteh ich auch net. Wieder reingelaufen. Und die scheiß Falle brauch ich auch noch. Nein, es sind noch zwei hier. Ja, ich hab gesagt, eins gewinnen wir noch und dann hören sie auf. Ihr habt eins gewonnen. Haben wir noch schnell eins gewonnen und dann Achso, jetzt haben wir bloß noch drei, oder was? Verteidigung, ja. Ich mein, hin. Whisky, oder was? Episch, auf alle Fälle. Merci. Merci, Rudi. Ich hab zwar nix dazu beigetragen eigentlich. Aber muss ja net immer sein, ne? Weil ich hab einige gehittet. Anders Feuer, oder was? Immer ins Haus hinten dran. Weit zum Zupfen rein. Ja, ist wurscht. Hab den weg. Da, ne? Oh. Uah. Ich hab nur e Minigun, hey. Und den down geschossen da. Der unten drunter. Peter, da is einer drin. Ja, den such ich grad. Ich hab nur e Minigun, Leut. Da steht er! Jawohl. Noch einer. Gibt da einer, oder? Ah, komm. Wo is denn der? Geraus. Is da noch einer da bei euch? Nein. Na, jetzt kannst du befreit abspielen, oder? Echt, oder? Da rechts is einer. Links is gleich neben dir. Da gibt's ja nicht, wo schlucken die? Mehr wie russische Nutten, hey. Das waren aber auch grad neun, was du abgezogen hast, ey. Nein, war mit 53. Oder wahrscheinlich hast du das beim zweiten Schuss gekieselt. Ja, ich hab's nicht gescheit getroffen. Ich hab's nicht gescheit getroffen, das muss man schon zugeben. Ja, dafür hast du das dreimal getroffen, also da muss normal auf alle Fälle umfallen. Normal schon, von der Entfernung. Die Häufigkeit muss schon auch ausmachen. Wie wir mit auffüllen daten? Ist der Loot Guy dabei haben. Ja, ich weiß nicht. Ja gut, vielleicht ist es eine Hilfe, ne? Ja. Hier und da soll es schon mal vorkommen sein. Ah, Greasy Grove. Greasy Grove. Ich geh wieder auf das blaue Haus. Ich geh ins mittlere rein. Wahnsinn. Oh, Headshot. Ja, mit der grauen Burst. Chance und schon is er hie. Bursch. Brauchst du was? Hast du gar nix, oder was? Nein, ich hab schon Sturmgewehr. Brauchst du das? Brauch nur die Handgranaten. Ja, bei dir so is klar. Ah, da is einer. Alle? Hinterm Eiswagen is einer, Wabuse. Wenn er umgeht, hat's en. Ah, ich kann nix bauen. Das is net gut. Warum kann ich nix bauen? Na, jetzt bin ich hie. Ah, war das das letzte für die scheiß Treppen? Wo bist denn du? Da oben, wo wir waren. Da oben, wo wir waren. Mit beim Haus mal rein. Komm schon. Wo is denn der? Ist der noch da, oder was? Sack. Wo is denn der, Wabuse? Bei mir vorne is er. Sind drei, vier. Dass die schon da war, hab ich jetzt auch net umrissen. Oh, fuck. Also uns überrennen's wirklich, weil wir die mit förmlich, ne? Das is ein Wahnsinn. Die sind jetzt aber wieder umgegangen worden. Ja, ich weiß net. Ja, kannst schon machen. Ja, jetzt noch ein paar schon. Muss ich mal raus. Gibt's hinten noch ein paar Schnapserl oder was? Na. Einen Brandy. So, der Golfer. Nicht auf Tilted. That's crazy. Ich brauch keinen Schirm. Aber ist nein, oder? Jupp. Ich seh keinen. Irgendwie. Sowas. Gehst du von meinem Turm weg, du Zipfel? Ja, was? Ja, der andere is. Der andere, oder was? Geil, oder? Nein. Ah. War aber Gott sei Dank nix drin in der Kiste. Oh. Ja, da is auch nix. Ein paar Verbände herin. Und im Haus sin ach noch 10, aber ich hab jetzt ein Medipack. Das is. Wart, geh mal her. Wart. Nimm den ach noch. Oh, ich kann a kleine Burst abgeben. Hab ich selber. Brauch ich. Ja, obwohl ich hätt da Sturmgewehr, kleine Burst, Sturmgewehr, Sturmgewehr, ich nemm Sturmgewehr. Burst trifft wieder nix. Wo sin die Verbände? Im Haus, oben, links oben. Da wo ich aufgebaut hab. Zeltplatz warts du schon, oder was? Na ja. Ich seh keinen. Im Haus hab ich aufgebaut. Im Haupthaus? Ja. Und vielleicht hat's der andere mitgenommen. Ach, da sin se, hab schon. Ja, Rennbahn. Da kann man schon mal sneaken. Ja, Haupthaus, Haupthaus. Herrenhaus, ja. Ja, genau. Herrenhaus. Oder Trailerpark halt. Wo läuft denn der andere umeinander? Na, gehn ma um, weil die Zone da so gut steht jetzt. Umschalten. Was drin meinst? Null. Was sagst du? Da jemand drin. Oh, im Haupthaus, ich glaub, da war keiner. Liegt noch alles draußen. Da eine blaue Pampe. Mini-Slurps. Ja, scheiße, nimm's mit. Schau da. Ist ungelootet. Ich weiß nicht, irgendeiner haut da. Ach so. Ich. Alter. Oh, ich glaub, da liegt's gar. Nein. Eine lilane MG war da. Unten, oder wo bist du? Im Keller unten, ja. Ah, hab mer fast gedacht. Hab mer fast gedacht, da muss ich gleich auf. Muss ich gleich auf. Da is auch keine Kisten, nix. Herrgott, Herrgott. Auch schon mal besser, das Haupthaus da. Muss man ganz klar sagen. Ja, nix herin. Und nur noch kleine Pampe. Ganz oben warst du, oder? Ja, da liegt null. Null. Das is echt gelootet, Respekt. Das meine wahre Quarz, Alter. Was is das da? Ja gut, die wir austauschen, is auch klar. Was is das da? Blaues MG. Nein. Da unten liegt der Lilas, gell? Keller. Ja, da war, herum war ein Blaues, aber ich kann mich nicht anfreunden mit dem drum. Geht einfach nicht. Ja, warte, wobei, ich kann's schon mitnehmen. Ja, nimm's mit, weil da kann man schon am besten zusammen mit dem Lilanen, aber das liegt unten im Keller, das Lilane. Bis in den Keller, wo ich rum bin. Meine Güte. Stehen lassen. Also der Keller ist vielleicht nicht sauber gelootet, muss man auch mal ganz klar sagen. Oh, da is ein Lama. Lama! Lama. Ah. Jetzt warte mal, das is eine Falle is. Meinst du, oder? Nein, da war noch keiner, oder? War zu schön, wenn da auch noch zwei Kisten gewesen wären, ja. Is doch gar nix, oder was? Ja, Schuss. Lami. Medipack. Verbände. Ah, Medipack kann ich stacken. Braucht wer Holz? Ja, ja, schussmäßig. Ha? Schuss hab ich 300. Meinst du für die MG? Ja, 300. Das ist schon okay. Und da ist noch ein großer Slurpee. Ah, hau ma rein. Oder Peter, hau dann du rein. Rum beim Krater. Oh, Sniper. Richtig. Ich hab für dich auch noch mal einen großen Slurpee. Mehr ist dann. Oh, Granatwerfer. Bist du auch voll? Mag den jemand, oder was? Wo ist denn der Maismann? Warum? Da ist ein Granatwerfer. Da, schau. Hopp. Nimmt den keiner? Granatwerfer? Ich hab jetzt einen Sniper gefunden. Jawohl, ja. 10. Braucht jemand Schuss, oder was? Ah, warte mal, Granatwerfer, da geh her. Granatwerfer hab ich auch. Oh, leck. Alter, da geht's los. Hin. Für die MG, wenn du Schuss hast, weil für die AR hab ich 100. Okay, ja. Ja, 36 Schuss. Was hast du? Nein, für die MG nicht, für die AR, Mais. Was ist denn das für eine? Das war das. Was sind das für? Ich brauch die Kleine. Die Kleine. Ach so. Die kannst du alle haben. Die hab ich gemeint. Ach so, die Kleine, ja, hab ich. Kannst du auch alle haben. Da, ich hab da, da, da. Das war auch wieder verkehrt. Von mir? Nein, vom Draguse. Ja, du hast ja gesagt fürs MG, oder? Für die Minigun. Ja. Ja, fürs MG, das ist schon, die Schuss kann ich dir nicht geben. Ja, er möchte halt dei MG-Mun halt, dei AR-Mun. Ja, hab ich ihm gegeben, aber die wollte er nicht. Nein, nicht AR. Hallo. Ja, Minigun. Aber die lilane, wo ich gesagt hab, das ist eine ganz normale. Ja, ja, passt schon. Alles gut. Ich hab für die Sniper hätt ich was. Wie? Mun. Ich hab 103 Sniperschuss. Alles klar. Gib mir halt das Zeug. Ich kann kein Holz nicht mehr abbauen. Fix, ich hab schon 1000. Braucht jetzt jemand noch Holz? Nein, eigentlich. Nein. Wo ist er her? Ich geb dir jetzt eins, weil ich hab so viel. Ja, wenn, dann kauft man ein. Wenn, dann kauft man ein. Ja, was soll man kaufen? Ja, stimmt, das kann man kaufen. Oh, grüne Mini-Slurps. Ah ja, 500 Stor. Grüne Tactical. Kosten die? Ja, 200 Stor. Ja, lass dir die aus, Alter. Gibt's da auch nicht aus? Ja, klar. Ein Traum. Ich hab nur 500 Eisen, ne? Vorne ist noch Kisten, müssen wir hin, ist klar. Slurpee, nein, Slurpee brauchen wir nicht. Ja, Slurpee hab ich neun. Ich hab noch einen großen, wenn's war. Da ist ein Sturmgewehr. Nimm jetzt das oder nicht? Da ist noch Eiermun. Eiermun. Scheiße. Oh! Nein! Was denn? Jetzt bin ich runtergefallen. Blaues Jagdgewehr. Ja, dann muss ich aber einen Granatwerfer da lassen. Ah, scheiße. Ich kann auch nichts mehr nehmen, weil ich. Kannst du den Granatwerfer noch nehmen? Blaue Burst, fix. Da war eine blaue Burst herum. Die nehm ich. Granatwerfer kann ich nehmen, wenn's war. Ja, nimm den. Nein, oder einen großen Slurpee, kann den einer stacken. Ja, kann ich auch nehmen. Gib mir, was du weglegen möchtest. Ah, ich kann nichts mehr. Ich hab Sniper, oh ja, und bei mir geht gar nichts mehr. Und zwei Medipacks, neue Slurpees. Jetzt dafür Gaudi schon wieder draußen. Das ist fix. Hätte man vielleicht auch eventuell was liegen lassen können und eine Falle hinbauen. Stimmt, ja. Ah, ja, gut, also. Gut, Sonne ist schon wieder so klar. Ja, zwei Fallen. Der schießt da. Ah, ja. Ich nicht? Einer. Also Jetpack. Da, da, da. Da hinten, da hinten, da hinten, da hinten, da hinten. 15:30. 15:30. Risky oder was? Ja. Ja, da bauen sie sich grad rein. Von der anderen Seite her. Alter, mi hat er droffa. Leck mich doch am Arsch, hat mi der droffa. Möchtst du ein großes Slurpee? Ja, wenn's dann über hast, schon, ja. Ja, bloß, Alter, ja, mit was schießt denn der, dass der da so. Ja, weiß ich net, keine Ahnung. Ja, Wahnsinn, ich seh en kaum steh. Ich hab en schon steh sehn, aber jetzt seh ich en nimmer. Ah, da. So. Ja, wart einmal, rechts von mir. Mal zubauen. Bauen da. Ja, unter mir geht's auch voll ab. Unter mir geht's voll ab. Kann ich halt net. Da hinten is a fette Base. Naja, er schießt schon wieder um. Baut da. Ich. Ist das die direkt auf N? Ja, da luschert irgendwo aus. Da, ein down, der wo unten gelaufen ist. Ich glaub, da kommen noch. Ja, da kommen noch. Wo? Wo? Da hat einer Ramp gebaut bei mir. Ja. Ma, unten ist er schon Kruzifix. Ah, fuck. Dann, seh ich net. Nein, der ist genau neben der Holzburg. Der Typ, oder? Ist er net, auf jeden Fall. Ja, in der Holzburg unten drunter ist er, ganz unten. Ja, der andere läuft auch vorbei. Wo ist die Holzburg? Check's net. Ja, die, wo er hinbaut, die ist ganz unten, ganz unten ist er drin. Da, wo der andere jetzt steht, da, wo der Baum rauswächst. Da war der, wo Ja, ganz unten ist er. Ach so. Da ist er net. Ja, weil da die Tür ist. Eine Falle hat er. Da ist auf alle Fälle mein Loot. Wo ist denn der Typ? Mann, der ist noch bei, der muss da noch sein. Da ist er da drin. Mag ich wetten. Mais, wo bist du überhaupt? Ich hab zwei Slurpees da. Ich such den Typen. Das gibt's ja net. Gib mir einer da. Gib mir noch mal einen. Ist der in der Base drin, oder was? Ey, da gib mir mal einen. Ja. Wo bist du? Ja, hinter dir. Okay. Puh. Geht jetzt ab. Oh, oh. Zone kommt. Boah, fuck! Oh, Alter! Ich hab nix bauen können. Ah, ich werd jetzt mal einen Break machen. Ich hab den jetzt nicht einmal gesehen. Livestream, servus. Muss ich schnell meinen Livestream beenden.